Abaawo nii. Ntɔ ka amɛje kpo, ka abaje kpo. Tsɛ, ofainɛ awo shani. Yoo. Ona, wɔ be ni mɛnɛmɛi ba, eja nyɛbaakwɛ amɛteŋ pɛpɛɛpɛ, nyɛbaaba lɛ straight. Right? Ni anyɛmba waa ee. Hello. Naa Kpone TV, ni sɛ ni Naa Kpone TV, akɔ lɛ live. Ni ma dɔ funa o. Naa Kpone TV sɛ kula la funa. Ɛnyɛ mɛ kɛ la Naa Kpone TV, bɛ ni sanu la kuma na. Kaka nyɛ mɛ sa, nyɛ ma sa ma dɔ kuma. Mɛ o nya ya mɛ, ta mɛ ma dɔ kuma, mɛ ma dɔ kuma. Ma sa ma Naa Kpone ba, nyɛ TV sɛ kula. Nyɛ TV sɛ kula. Naa Kpone sanu la live. Aba mi tɛ kɔmɔ mɔ ko kusa dɛgɛ. Markama ko, markama ko asa kala titi kɔmɔ. Markama ko le blanc titi kɔmɔ. Aba mi tɛ ni sanu kɔmɔ. Naa Kpone la. Kpone TV a. Manya maka maka won kuna, maka surprise na. Kanu sanu kɔmɔ live. No, I get 5 minutes time na set. Yoo, Ablade abii, wɔtamɔ bɔ ni nyɛle. Ɛhɛɛ, wɔbe lɛ eshɛ ni wɔbaaya. Ni bɔ ni nyɛna he saamɔ, mikɛɛ bo akɛ kɛ okwɛ, okwɛ sɛɛ jogbaŋŋ, obaana akɛ shishi asaa he diɛŋtsɛ. Enɛ mikɛɛ bo akɛ nɔ ni afeko dã, no ji nɔ ni ona nɛɛ, nɔ ni afeko dã, no ona. Wɔja beli lɛ daa nɛɛ, wɔjako lɛ nɛkɛ daa. Shi ŋmɛnɛ wɔtsake nibii ahiɛ. Ni wɔjɛ biɛ nɛɛ ni kɛ bo yɔɔ nɛɛ, maŋtsɛ shia ji he ni wɔdamɔ nɛɛ. Ni wɔshi kɛya aya naa. Ni wɔto kusum lɛ yɛ jɛmɛ. Mikɛɛ bo akɛ aja abeli aha jemawɔji ni akɛtsuɔ kusum kɛha Hɔmɔwɔ afiyeli lɛ. Amɛji Aya, Kla, Osabu, Gao, Dingla, kɛ Nyankomle. Nɛkɛ wɔji ekpaa nɛɛ, amɛji the main heads kɛha Kpone kusum feemɔ. Wɔyɛ wɔji babaoo yɛ sɛɛ, shi amɛji oti ni akɛtsuɔ nii klɛŋklɛŋ dani gbɛgbeli lɛ ha ekroko. mɛi. Enɛ hewɔ kɛ okwɛ hiɛ, abele fɛɛ abele lɛ dãa tɔɔ enyɔ ŋmamɔ nɔ. Nɛkɛ dãa enyɔ nɛɛ wɔblahii bii ni nyiɛ hiɛ, amɛhiɛ nɛkɛ dãa nɛɛ ni amɛsɛɛ mɛi ni tere abele lɛ hu tsa nɔ. Kɛ okwɛ sɛɛ ona akɛ hesaamɔ yɛ srɔto ko waa. Enɛ nɔ ko ni afeko dã. First in edition ni wɔfeɔ nɛ. Shi kwɛmɔ, efɔɔ bɔ ni eyɔɔ. Ni kɛ bo yɔɔ nɛɛ, wɔŋjɛ biɛ kɛya maŋ. Ni wɔto kusum, wɔbaanyiɛ sɛɛ ni ŋkɛya ni wɔya egbɛ nɔ nɛɛ. Wɔbaagbala kusum lɛ mli fɛɛ wɔtsɔɔ nyɛ. Nɔ hewɔ ni afeɔ, bɔ ni afeɔ lɛ ahaa, kɛ sɛɛnamɔ ni anaa yɛ mli dani no afeɔ nɛkɛ kusum nɛɛ. Wɔbiɛ nɛɛ shi mɔ kɛya, efɔɔ waa, ejaakɛ majiatsɛmɛi fɛɛ eba. Ni kɛ bo yɔɔ nɛɛ, wɔnuumo Aya Wɔyoo, eyɛ shia ni ba edɛŋ omanye. Ekɛ wɔ Nii Tɔtɔ Tumi ji emli ko maŋkralo kɛ esaanɔbii lɛ fɛɛ ni amɛbaanyiɛ esɛɛ. Ni amɛ fɛɛ amɛbaato sɛɛ ni tamɔ bɔ ni nyɛnaa yɛ sɛɛ nɛɛ kɛnyiɛ abele terelɔi lɛ asɛɛ. Ni wɔjɛ biɛ kɛya Nii Tɛtɛ Otujɛ, jeee nyɛmɔ mli. Shi wɔmiifee nɛɛ koni nyɛna wɔ kpo Hɔmɔwɔ afi yeli lɛ bɔ ni emli yɔɔ fitsofitso. Kaimɔ akɛ be ni wɔyaa, wɔbaagbala mli wɔtsɔɔ. Kpone TV, evolving with you. Akwɛ sɛɛ, nyɛnu lo, akwɛ sɛɛ. Akwɛ sɛɛ, nyɛkanyɛ gidigidi, blɛoo, blɛoo. Akwɛ sɛɛ, nyɛnyɛ blɛoo. Akwɛ sɛɛ, akwɛ sɛɛ, nyɛnyɛ blɛoo. Nii Tɛtɛ Otu jɛi, ni wɔnyiɛ lɛ nane nɔ nyiɛmɔ kɛya Aya Piɛ naa. Jɛmɛ ji he ni abaato abele jaa kusum yɛ. Ni wɔ fɛɛ wɔbaana bɔ ni ajaa lɛ. Aha. Mikɛɛ bo akɛ wɔji babaoo yɛ kpo. Shi oti ni akɛtsɔɔ hiɛ afeɔ kusum dani gbɛ gbeleɔ ni wɔkɛyeɔ afi lɛ, ekpa. No ji abele lɛ bɔ ni atere lɛ. Ona akɛ abele lɛ ni atere lɛ, mɛi ekpaa ji mɛi ni tere. Yɛ wɔji abɔ ni wɔyɔɔ hewɔ. Amɛji Aya, Kla, Sabu, Tao, kɛ Diŋla, kɛ Nyankome. Wɔji nɛɛ ji wɔji ni wɔkɛfeɔ kusum klɛŋklɛŋ yɛ Kpone. Wɔ abele jaa ni ji kusum klɛŋklɛŋ ni afeɔ. The first preceding activity. The first preceding activity before the Kpone Kplejoo and Hɔmɔwɔ celebration. No ni nyɛnaa nɛɛ, no ni nyɛyaa nɛɛ. Sharing of corn to the six deities of the Kpone traditional area. This is not how it's being done. Jeee nɛkɛ afeɔ lɛ. Shi ŋmɛnɛ atsake nibii ahiɛ awo. Ni efee fɛo naakpa. All thanks to committee lɛ ni ta shi ni draft enɛ. Amɛ take up nɛkɛ initiative nɛɛ. Ni ŋmɛnɛ wɔnaa yɛ wɔ screen lɛ nɔ nɛɛ. Afeko eko dã, klɛŋklɛŋ nɔ nɛ. Ni klɛŋklɛŋ nɔ po nɛ. Wɔsɛɛ afi lɛ te baatamɔ tɛŋŋ. Enɛ hewɔ wɔmii eshɛ wɔhe jogbaŋŋ, ni nifeemɔ ka wɔtsui nɔ. Kpone TV efee ni nɔ ko yaa nɔ paa lɛ, wɔyɛ jɛmɛ. Ni kɛ Kpone hu lɛ, be no lɛ, wɔnɔ wɔnitsumɔ. Enɛ hewɔ, wɔnyiɛ, wɔbaanyiɛ nane nɔ. Wɔbaaje kpo yɛ gbɛ ta naa. Agbɛnɛ wɔbaabote street lɛ nɔ diɛŋtsɛ. Jɛmɛ ji he ni maŋbii ni efee yɛ hu mɛi wɔyɛ. Ni yɛ ŋtsɔ omanye, ejaakɛ ŋmɛnɛ omanye nifeemɔ nɛ. Ŋmɛnɛ omanye nifeemɔ nɛ. Ŋmɛnɛ omanye nifeemɔ nɛ. Tɔ bɛ ni mikɛɛ bo lɛ, abele jaa. Mɛni ji abele jaa? Abele jaa, eji kusum klɛŋklɛŋ ni afeɔ yɛ Kpone kɛgbeleɔ Hɔmɔwɔ afiyeli naa. Dani abaaye afi yɛ Kpone lɛ, esa akɛ afee nɔ ko dã. Nɔ ni afeɔ ji ajaa abele. Abele nɛɛ ni ajaa, ayɛ nɔ kɔntɛŋ hewɔ ni ajaa kɛ nɔ ni akɛfeɔ. Kɛji afeee enɛ, bɛ ayeŋ afi yɛ Kpone. Hewɔ no feɔ tamɔ kɛɛmɔ aloo hekpamɔ ni wɔtsɛɔ lɛ akɛ launching nɛɛ. Aha. Nakai ji bɔ ni eyɔɔ lɛ. Ni no tsɔɔ akɛ abaaye afi yɛ Kpone. Abele lɛ ŋmaa ni, ŋmaa ni, ŋmaa ji abele. Ni kɛ oye abele pɛ otɔ. Enɛ hewɔ ajaa enɛ kɛtsɔɔ akɛ abaaye afi. Tamɔ bɔ ni wɔ fɛɛ wɔkɛɔ akɛ Hɔmɔwɔ afiyeli awa hɔmɔ yi lɛ. Kɛ wɔja abele pɛ bɛ etsɔɔ akɛ niyenii baaba. Wɔ ni wɔja abele pɛ ni niyenii baaba, bɛ wɔbaaye afi yɛ Kpone. Wɔ abele nɛɛ ajaa haa wɔji ekpaa tamɔ bɔ ni mikɛɛ bo lɛ. Mitsɔ hiɛ mikɛɛ bo Aya, Kla kɛ Osabu, Gao, Diŋla kɛ Nyankomle. Kɛ Nyankomle, wɔ, kɛ aja aha amɛ dantɔi enyɔ jele nɔ. Dantɔi enyɔ jele nɔ, agbɛnɛ ayɛ kusum ni akɛfeɔ. Kɛ akɛha wɔyei nɛɛ. Daa ni akɛha amɛ hu efata amɛ. Wɔbaabi akɛ mɛni wɔna be lɛ ja, tele ni nɔ na ja. Eni sane. All these six deities have their day on which they are worshipped. Aya, ni ji chief deity lɛ, is worshipped on Friday. Ajaa Aya Soba, lɛ ji jemawɔŋ onukpa. Klan and Osabu are worshipped on Sunday. Ajaa Klan kɛ Osabu Hɔgbaa. Gao is worshipped on Tuesday. Ajaa Gao. Ajaa Gao. On Saturday. Sorry, Dinga is worshipped on Wednesday. And then the Saturday is Nyankomi. Yes. Bɔ ni ajaa. Abaasha Ga he. Kɛkɛ Shɔ, aasha Dinga he. Kɛkɛ Nyankomle hu, esha nɔ nakai nɔŋŋ. Kɛ afee nɛɛ agbe naa, nakai otsi ekoŋŋ lɛ, abaaja nɛkɛ jemawɔji ekpaa nɛɛ. Abaaja nɛkɛ jemawɔji ekpaa nɛɛ. Tamɔ bɔ ni mitsɔ hiɛ kɛ obɔ naa sha nɛɛ, abaaya lɛ nakai nɔŋŋ. So maŋkɛ. Abaashi kɛ Aya naa. Wake keeping at Aya's shrine, Thursday. Abaashi kɛ jetsɛremɔ, abaaja Aya ni ji jemawɔŋ onukpa. Abaagbe tsobantɛŋ. Abaagbe tsobantɛŋ akɛbaaha lɛ. Tsobantɛŋ nɛɛ jeee tsobantɛŋ ni asa. Uncastrated ram. Uncastrated ram. No ji nɔ ni abaagbe aha jemawɔŋ Aya. Ni abele mamu lɛ, ni ana kɛjɛ abele lɛ ni ajaa mli lɛ, kɛ aho too lɛ agbe naa, too lɛ stalk lɛ aloo nu lɛ, akɛfutuɔ abele mamu lɛ ni atsiɔ, tamɔ atsiɔ banku loo akpliji lɛ. Akɛ mutsuru baafutu, ni akɛ tooloo nɛɛ baafata he ni abaashwa aha jemawɔŋ. Nɔ ni baashwa lɛ, kusumfeelɔi lɛ fɛɛ baaye. Kusumfeelɔi lɛ yɛ naa fɛɛ, fɛɛ amɛbaaye. Atsɛɔ niyenii nɛɛ akɛ mushɛ. Atsɛɔ niyenii nɛɛ akɛ mushɛ. Abaashwa mɛi aha lɛ, aya ejuɔ mɛi. Ni ejuɔ ji, ejuɔ mɛi. Abaashwa mɛi aha, aya wɔ. Ayo, ni tsɔ yɛ, ni wɔje lɛ, wɔtsɔ ni ji aya. Jemawɔŋ Aya baaye. Baabote jara. Baajo nɛkɛ mɛi jo nɛɛ. Baashi be ni abaagbe naa. Wɔji krokomɛi, aloo wɔyei krokomɛi ni baabajɛ. Amɛhu amɛjemawɔji naa. Aya ji onukpa pɛ. Tsɛ fee nɔ ko, esa nɔ ko he agu. Enɛ hewɔ amɛhu amɛbaafata nifeemɔ. Kɛ aja Aya Soba ni agbe too lɛ, Hɔgbaa, agbe wɔ kɛ ableki aha amɛ kɛ Osabu. Amɛhu no ji nɔ ni amɛfeɔ kusum akɛhaa amɛ. Tamɔ bɔ ni afee Aya pɛpɛɛpɛ. Akɛni wɔbɛ Osabu wɔyoo bianɛ hewɔ, Klan wɔyoo ni damɔ shi ni etoɔ kusum nɛɛ ni Wɔtara kɛ Osabu nɛɛ, amɛwulɔmɔ ji Kpone Maŋkralo. Lɛ hu lɛ baata mli yɛ Kramɔ Osabu naa, akɛbaaja amɛ. Abaashɛ nakai nɔŋŋ aha amɛ hu. Kɛkɛ kɛ agbe naa, Ju baafo. Kɛkɛ Jufɔ, wɔbaaya Ga PM yɛ Sega gɔŋ nɔ. Jɛmɛ ji he ni wɔkplejoo klɛŋklɛŋ baafa kɛjɛ. Kɛ wɔshɛ jɛmɛ, bɔ ni ole ni afee yɛ Aya kɛ Kramɔ Osabu naa, nakai pɛpɛɛpɛ abaafee yɛ jɛmɛ. Lɛ hu abaagbe too amlekyi. Killing of a sheep. Abaagbe aha lɛ. Kɛ agbe aha lɛ, lɛ hu akɛbaatsi mushɛ nɛɛ nɔ. Ni ji abele mamu lɛ, ni akɛ mu efu. Abaatsi aha lɛ ni abaaye. Abaagbe wuɔ hu. Ga agbe wuɔ hu afata. Awuɔ baa yɛ Ga PM yɛ sese mli. Ni mɛi juɔ baa nɛɛ. Mɔ ni hiaa mɔ ni ŋgbɔ naa, obaanyɛ obaju baa nɛɛ ko. Mɛi kɛ daa tɔ eba, nakai yɔɔ ŋkpa yɛ amɛnibii mɔ ni amɛtaoɔ he. Yɛ faa naa, ejaakɛ Ga ema faa naa. Wɔ nɛkɛ faa nɛɛ ayɔɔ ŋkpa yɛ nɔ. Mɛi ni hiɛ amɛnibii mɔ, ayɔɔ ŋkpa yɛ nɔ ni akɛhaa amɛ. Afi nɛɛ mɔ ko ni ni sɛɛ afi lɛ, ebi nɔ ko afee aha lɛ. Wɔ nɛɛ bi ni afee aha lɛ nɛɛ, bɛ afi nɛɛ, ekɛ shidaa baaba. Mɔ ni hu lolo, ni ni shɛ ko nɔ, ebaaya eyakai jemawɔji akɛ, ema mɛi ni akai. Kɛ wɔgbe jɛmɛ naa, ashɛɔ joo yɛ Ga PM. Tamɔ bɔ ni ashɛɔ aha Kramɔ Osabu kɛ Nuumo Aya, nakai pɛpɛɛpɛ. Aya, yɛ Ga naa, efee tamɔ jɛmɛ ji he ni wɔkɛ kpele faa kɛjɛ. Wɔ, bɔ ni wɔyaa lɛ. Kɛ agbe kusum lɛ fɛɛ naa, ni ashwa nii tɔ bi ni ashwa agbo ji ko kome ni tsɔ yɛ wie. Wɔtaoɔ srɛ ni kɛjɛ Ga PM. Wɔyaa Kooyi, Kooyi, Oka, Kaayi. Ni agbɛnɛ wɔkɛ nɔ ni wɔtsɔ ŋshɔ gbɛ. Wɔtsɔ ŋshɔ afu anaa. Koni wɔnyiɛ kɛba afi lɛ yɛ biɛ. Ejaakɛ jɛmɛ ji he ni oblayei, oblayei ni amɛsumɔɔ lalai akɛ ofee nɔ ko ni ana yɛ teemɔ mli. Ni akɛbaajɛ wɔ, jɛmɛ ji he ni amɛkɛ wɔ bɛɛ ba kpe. Ni wɔba nɛɛ, wɔyɛ ŋshɔnaa wɔji babaoo yɛ gbɛ nɔ. Okulape, Alokoto, Otuanu, Shiawulu naa Abla. Nɛkɛ wɔji nɛɛ fɛɛ amɛyɛ ŋshɔ afu lɛ naa. Ni wɔyeɔ amɛ kpai. Ni kɛ ashɛ jɛi, kɛ aye amɛ kpai, kɛ ashɛ kpele lɛ shii etɛ aha. Ekɛ ashi. Kɛ ashɛ mɛnɛ hu ashɛ kpele etɛ, etɛ ashi. Nakai pɛpɛɛpɛ ofeɔ. Kɛ wɔbashɛ afi lɛ PM. Wɔmaŋtsɛ ni ji Nii Tetteh Otuke, esa nɔ biɛ ni atsu kusum lɛ fɛɛ. Abɔteɔ biɛ. Yɛ hu ayayeɔ afi lɛ yɛ kpai. Kɛ agbe naa, ashɔ yɛ jɛmɛ fioo, kɛ agbɛnɛ oblayei bii lɛ ba, kɛ afeɔ pɛ ji amɛ baala aha maŋtsɛ. Ajie eyi jio, ajɛ lɛ jio, ebaajɛ nɔ ni efee ni maŋbii lɛ ena. Shi ni afi nɛɛ, mɛni nɔ ni tee nɔ nɛɛ? Afi nɛɛ wɔ Nii Tetteh Otuke, abaaku lɛ klala. Ni abaala ajie eyi. Ejaakɛ kɛ sane bii lɛ, mɛni nɔ ni wɔtsui shwɛɔ daa, amɛfee, amɛha. Kɛ ala aha maŋtsɛ kɛ sane bii lɛ pɛ, mla egbo. Wɔ ni mla egbo lɛ, omɔ ni okɔye, ofee mɔ ko lala. Ni ofee mɔ ko lala, ni obaajɛ lɛ, kɛ be shɛ, obaanyɛ ola nakai lala, ni okɛha mɔ. Obaanyɛ ola nakai lala, ni okɛha mɔ. Obaanyɛ oha mɔ shia po. Obaanyɛ oha mɔ shia po. Ebɛ, ebɛ, nyɛmɔ loko efi. Nyɛmɔ loko ŋwe bi. Obaanyɛ oha nɔ ala nakai lala, ni okɛha. Whether jɛmɔ jio, yijiemɔ jio, nɔ ni ji jio. Shi be mli ni oblahii lɛ hu foɔ shi kɛ lala akɛ abianɛ mla egbo. Abele jaa kusum lɛ. Wɔkaba nyɛ. Abele jaa kusum lɛ, eshishi nɛ. Bɔ ni afeɔ lɛ nɛ. Kɛ bɔ ni kusum lɛ yaa lɛ nɛ. Mɔ na akɛ obo toi ni onu shishi. Wɔgbala mli nɛɛ fɛɛ wɔtsɔɔ nɛɛ. Wɔgbala mli wɔtsɔɔ. Shi kɛ amɛgbe lɛ hu shɛ ni abaafee kusum lɛ. Lɛ hu Kpone TV kɛ other media sɛɛ lɛ ba, wɔbaasha. Ni kɛ wɔbasha, wɔbaasaa wɔgbala mli ekoŋŋ. Koni nyɛna emli fitsɔ, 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 fitsɔ. Ekã agbɛnɛ kɛ oyɛ nɔ ko fimɔ yɛ sɛɛ, onyɛ kɛ wɔgbala mli wɔtsɔɔ. Jeee nɛɛ ji shishijee kɛ naa. Nɔ ni wɔgbala mli fɛɛ wɔtsɛ kɛ biɛ shɛ abaafee. Kɛ biɛ shɛ. Agbala mli ni wɔkɛtsɛ. Bianɛ ni mikɛ bo wieɔ nɛɛ, wɔyaje Drɔkɔ gbɛ ta. Ni ji kɛ sɛɛ yafa Drɔkɔ naa, he ni atsɔ kɛbote Drɔkɔ mli yɛ. Wɔbaajɛ jɛi ni wɔkɛbaatsɔ police station lɛ. Wɔkɛbaatsɔ police station lɛ inside. Ekã agbɛnɛ wɔyaje kpo. Gbɛ ni sɛɛ tsɔ nɔ, no ni route wɔtaoɔ wɔ use lɛ. Wɔ use nakai gbɛ ni wɔkɛya. Ejaakɛ kɛ sɛɛ yafa police station, egbɛ, enane gbɛ ji jɛi. Wɔshɛ gbɛ ta naa koni Drɔkɔ, ni ji, eni Drɔkɔ, eni akɛ, wɔjɛ Abele, abaaye afi. Wɔjɛ Abele, abaaye afi. Wɔ he ni wɔji lɛ, wɔshɛ Drɔkɔ gbɛ ta naa pɛpɛɛpɛ. Ni kɛ wɔjɛ jɛi, wɔbaatsɔ police station lɛ inside. Ejaakɛ wɔnane gbɛ ji jɛi. Wɔji kpo mɛi. Ejaakɛ wɔnane gbɛ ji jɛi. Wɔnane gbɛ ji jɛi. Yaa nɔ ni o follow. Kɛ okwɛ esɛɛ, ona akɛ efee fɛo naakpa. Efee fɛo. Ejeje eko yɛ tsui amli. Ejaakɛ anako eko dã. Anako enɛ eko dã yɛ kpo. Enɛ wɔfee lɛ surprise. Wɔ surprise maŋ muu lɛ fɛɛ, ni abi akɛ mɛni afee. Ajaa Abele yɛ Kpone daa. Shi Abele ni ajaa yɛ Kpone lɛ, makɛɛ bo. Be ni abaatswa 7, 6 lɛ, mɛi ni sa ni aja Abele, amɛya naa. Kɛ amɛshɛ jɛi, within 15 minutes lɛ, aja agbɛnɛ. No po ni ja fɛɛ biɛ bi wɔna. Wɔkɛɛ aja Abele lɛ, wɔnu. Aja Abele, wɔnu he. Wɔnu he. Wɔna fɛɛ koni wɔ fɛɛ wɔkase kusum lɛ. Ni wɔgbala mli wɔtsɔɔ nyɛ ni nyɛle kusum lɛ. Wɔsumɔɔ akɛ nyɛle kusum lɛ ni nyɛbi osaji. Wɔtsie lɛ. Aloo wɔkɛba kane naa. Eno mi sa na Abele. Koni nyɛ diɛŋtsɛ nyɛna bɔ ni afeɔ lɛ aha. Instead of blema ni abaaya naa pɛ ni abaafee ni mɛi 15 loo 20 pɛ baafee kusum lɛ ni nyɛna. Wɔ, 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 ye. Afi nɛɛ wɔkɛɛ oo. Wɔkɛjɛ Tɛtɛ Otu jɛi ni ji wɔ maŋtsɛ. Ni akɛya aya ni afee tsake ko fuu ejaakɛ enɛ ni baa ni anu Kpone Abele jaa kusum lɛ. Ni ana akɛ, Kpone mɛi hu jaa Abele. Nɛkɛ amɛjaa Abele lɛ amɛha. Nɛkɛ ji Kpone Abele jaa kusum. Wɔshɛ sɛi faa ya kusum. Gbala mli matsɔɔ. Kɛ wɔjo gbala, wɔbaala gbɛ. Kɛ wɔla gbɛ mli. Wɔbaakpɔtɔ wɔshwa. Wɔbaaŋɔ wala. So maŋ kɛ aje kpo. So ale biɛ nuumo baajɛ. ji, ni ji Ashiri Kwaja. Lɛ ji Kokotipɔn Kotoka Wutsɛ. Onyɛ okɛ lɛ awo Kotoka Wutsɛ. Ejaakɛ eti ni lɛ. Wɔkai blema. Wɔ blema gbɛŋ. Wɔnyɛŋma yɛ, wɔnyɛŋma yɛ, abele ba ee. Ee, abele oo. Ee, abele ba ee. And no nɔ abama police station. Enɛ wɔ gbɛ ni ka mli yɛ. Kɛ eshɛ wɔkusumfeemɔ, wɔbi mɔ ko gbɛ. Wɔji shikpɔŋtsɛmɛi. Wɔtsɔɔ mli. Wɔkɛji ɔkɛ yɛ gbɛ. Agbɛnɛ wɔkɛ wɔhiɛ. Wɔkɛ hiɛ etsɔɔ maŋ mli. Wɔ agbɛnɛ kɛ wɔbote maŋ mli, wɔto srɛ ni kɛya Aya PM. He ni wɔbaaja abele yɛ. So far, wɔnyiɛ saŋŋ, wɔnyiɛmɔ hu. Otɔmɔ ko bako. Nyɛ lɛ ojogbaŋŋ. Kɛ wa kɛ afi nɛɛ 2024. Committee ana kɛ ni wa afi nɛɛ wa mli. Ni tswa amɛkɔŋ nɔ ojogbaŋŋ. Ni tswa amɛkɔŋ nɔ ojogbaŋŋ. Ejaakɛ amɛbɔ mɔdɛŋ ni maŋkralo efee fɛɛ. Efee fɛɛ. Bana team sɛ. Bamushi. A20. Waje. Angelina. Ajobo. Rasmus. Atafo nyɛ Rasta, Atafo nyɛ Rasta. Atafo kɛ biɛ last year amɛfo mi lala. Amɛfo mi lala, sham je na amɛjɛ mi. Amɛfo mi lala, amɛjie yoo jogbaŋŋ. Naa kɛ lɛ lɛ kɔ otsi ko. Esa no ji otsi mi no kɛ. Ejaakɛ mɔ ko na omɔdɛŋbɔɔ yɛ sɛɛ. Jɛmɔ nyɔmɔ ko baajɛ. Enɛ ji wɔŋja. Ji wɔŋjamɔ. This is not idol worship. This is purely tradition. Purely tradition. There's only a difference, but a difference with a positive mind. A difference serving a positive purpose. So, ji nɔ ni yɛ daa nɛɛ. Wɔnyiɛ ojogbaŋŋ. Aya abele atele, no ji nɔ ni nyiɛ. Kla, ji nɔ ni tsa nɔ. Osabu ji etɛ. Tao ji ejwɛ nɔ. Tingla ji enumɔ nɔ. Nyankomle ji ekpaa nɔ. Bɔ ni atsa abɛ, nakai pɛpɛɛpɛ ato naa. Mɔ ko nɔ yaje mɔ ko sɛɛ, ni mɔ ko nɔ yaje. Shi bɔ ni afee ni onu kusum lɛ shishi lɛ, nakai ji bɔ ni wɔyaa lɛ. Daaji yɛ wu naa nyiɛ. Aya daaji nɔ ni yɔɔ nyiɛ. Kla enyɔ, Osabu etɛ. Gao ejwɛ, Tingla enumɔ, Nyankomle shɛ. Ekpaa. Wɔna, wɔja abele he. Wɔja abele. Wa bɔ yɛ ba. Akpla nɛ. Nsia. Oku bibii, oku nsia. Afi eye. Base yoo. Gama. Naa Nadu. Naa Otromɛ. Naa Blɛtɛ. Naa Gamaku. Naa Klanu Eki. Kɛ wɔtsɔ kpale. Chale, sister, boni. Hey, Jane. Ona maŋ mli kulɛ, obaana gbɔmɛi ni bua shi ni amɛwo. First time po ni wɔkɛɛ ekomɛi afee announcement, baatɔ na surprise ma kɛkɛ. Aba. Enɛ tsɔɔ akɛ Kpone lɛ, wɔkɛ wɔkusum shwɛ. Enɛ wɔkɛye afi lɛ, wɔkɛ maŋtsɛmɛi naa. Ejaakɛ wɔsumɔɔ wɔkusum jogbaŋŋ. Wɔsumɔɔ akɛ daa be fɛɛ be, wɔna nu wɔyi ni ana wɔ. Tamɔ maji krokomɛi. Wɔnu ji ŋmɛnɛ srɔto ko ni nyɛna. Yɛ Kpone, abele ja kusum nifeemɔ mli. Ni ji wɔ klɛŋklɛŋ wɔ. Ni wɔfee enɛ pɛ. Ni eshɛ yɛ sɛɛ fɛɛ aja. Wɔnii maŋtsɛ. Wɔnu waya. Amɛba amɛwo sɛɛ ko. Ni amɛ. Kɔ ona amɛnyɛmɔ mli. No nɛ. Kɛ biɛ kɛya, Ayana wɔyaa nɛɛ. Wɔyaa Ayana. Aya kɛ we. Eyɛ maŋ naa babuade. In collaboration with the traditional council. Eyɛ maŋ naa babuade. Mɔ ni yɛ maŋ naa ni obaadi naa lɛ, obaanyɛ oye nɔ. You can't dominate. Nyɛmɔ naa nyɛ bɛ, ani ya kɛ. Efee ni sɛɛ tsɔ kɛji eya faa. Jɛmɛ ji he ni wɔkɛ abele nɛɛ fɛɛ baatsɔ. Koni D-boy ni yɔɔ jɛi fɛɛ ana kaimɔ akɛ wɔbaaye afi yɛ Kpone. Aloo wɔje Hɔmɔwɔ afi yeli shishi yɛ Kpone. Enɔ hewɔ efee ni kɛ sɛɛ tee faa ni ole ni etsɔ, wɔbaatsɔmɔ jɛmɛ fɛɛ. We are using the path on which the stool walks during the Sɛɛ Faya Kusum on Hɔmɔwɔ Friday. Just to remind the gods or the lesser deities on those paths to be aware of the Abeleja Kusum, which is the first preceding activity. Jɛi wɔbaa use, tsɔɔmɔ nakai gbɛ nɔ fɛɛ. Dani mɔ ko baaje kpo yɛ Ayana. Ni ji he ni abaaja lɛ. Kulɛ kɛ sɛi ni lɛ, ebaabote sɛi ko lɛ. Ejaakɛ ni jeee sɛi. Shi D-boy, akaimɔ ni wɔmɔ tsɔɔmɔ jɛi hewɔ. Kɛ wɔje jɛi pɛ wɔbaaje kpo yɛ Ayana. Kɛ wɔshɛ Ayana, abaatra shi. Kɛ atra shi, kɛkɛ amaniɛ ni yɔɔ afee. Abele nɛɛ ni atee ni amɛwɔyei fɛɛ yɛ wɔyei ni nyiɛ wɔsɛɛ amli. Wɔkɛ atsɛ wɔ blema wɔyei nɛɛ. Ewɔyoo, ebawo ebele. Bɔ ni aja amɛ, nakai baato naa hu, akɛbaaha amɛ. Atsɛ Nyankomle dani atsɛ Aya. Atsɛ Lau dani atsɛ Kla, aloo Osabu. Bɔ ni wɔtoɔ naa ni akɛtsɛɔ, nakai nɔŋŋ abaato naa ni akɛbaatsɛ. Wɔkɛji wɔshɛ jɛmɛ, kɛ atsɛ Aya, kɛ abele baa. Kɛ atsɛ Kla Osabu lɛ, Kla wɔyoo baadamɔ mli, ejaakɛ Osabu wɔyoo bɛ. Bɔ ni lɛ bɛ ni lɛ toɔ kusum lɛ, lɛ baaŋɔ ebele. Kɛ eŋɔ ebele lɛ, kɛkɛ Ga hu ebaaŋɔ ebele. Wɔji nɛɛ fɛɛ, amɛyɛ amɛwulɔmɔ, amɛwɔyei. Amɛyɛ amɛwulɔmɔ, amɛwɔyei. Wɔwulɔmɔ kɛ wɔyoo fɛɛ ekome. Ni akɛfeɔ kusum. Bɔ ni wulɔmɔ bɛ ni ato ko ko, eyɛ Labia. Ni ebaanyɛ ekɛ lɛ atsi nɛkɛ kusum nɛɛ. Bɔ ni wɔ Kpone Abeleja eyɔɔ lɛ. Wɔhe ni sɛɛ tsɔmɔ fɛɛ. Jɛmɛ, jɛmɛ ja afee wɔtsɔmɔ he bianɛ. Ni wɔkɛbaashɛ. Ayana. Kɛkɛ kusum ni yɔɔ wɔfee. Naa nɔ kɛ wɔsɛɛ. Tamɔ bɔ ni ole lɛ, afi lɛ nɔ ko mli wɔbote. Ni bianɛ bɔ ni wɔyaa lɛ, nakai nɔŋŋ maya lɛ. Miba nyɛgbɛ nɔ eko. Ni magbala kusum lɛ mli eko matsɔɔ nyɛ. Ni nyɛba kɛ ŋmɛnɛ lɛ nɛ afeko eko ja. Enɛ ji klɛŋklɛŋ nɔ ni afee. Ni efee mɛi pii afɔ ni eŋɔɔ mɛi anaa, ni amɛna he miishɛɛ. Asɔwe sɛɛ yɛ biɛ akɛ magbala nibii amli matsɔɔ. Ni ma explain bɔ ni kusum lɛ yɔɔ lɛ matsɔɔ. Ni tsɔɔ akɛ ni wɔyaa nɛɛ, wɔyaa ŋkrɛ. Shi he ni sɛɛ tsɔmɔ fɛɛ kɛji ejɛ faa mli lɛ, wɔle akɛ jɛmɛ ji he ni abaatsɔmɔ. Dani ayaje kpo yɛ Ayana, ni akɛfee kusum aha lɛ. Nɔ ni hewɔ ni atsɔmɔ jɛmɛ fɛɛ, jɛmɛ fɛɛ wɔheɔ akɛ dibɔi yɛ jɛmɛ. Hewɔ ni atsɔɔ jɛmɛ nɛɛ, ehe lɛ dibɔi ni yɔɔ jɛmɛ shi akɛ aja abele, abaaye afi. Enɛ hewɔ, amɛ hu, amɛmumɔ mli, amɛjɔɔmɔ kɛ amɛmɔdɛŋbɔɔ, amɛkɛbaapia kusum ni famous. Ekɛ kusum lɛ ni wɔfeɔ, etee lɛ jogbaŋŋ. Kpone TV, wɔkɛ nyɛ egbeko naa. Ja agbo mɔ hɔ naa. Dani nyɛbaana wɔ naa. But as always, inbox, just shout out to Bote. Kɛ mi tsɛ cameraman ni sha mi nɛɛ, Mister Piero. Amɛfata he, ŋmɛnɛ Kpone TV. Ona nifeemɔ nɛɛ. Kaaye wa kɔ ba follow, no share. Tswa mɔ ko wɔyɛ live. Ni mɔ wa bakwɛ. Enɛ first edition. Nɔ ni wɔkɛba nyɛgbɛ nɔ nɔ. Mikɛɛ abele ja ko nɛ. Kpele jua lɛ nyɛnako nɔ ni wɔkɛba kwraa. Awu ni sɛɛ fa ya. Ewɔ nyɛna tsui. Enɛ lɛ eŋɔɔ nyɛnaa tsɔ. Shi nɔ ni nyɛsɛɛ kɛba ko eda fɛɛ nɛ. Naa nɔ kɛ yɛ biɛ akɛ ma explain nakai nibii fɛɛ matsɔɔ koni kusum lɛ baaya lɛ fɛɛ. Kɛ wɔshɛ Ayana, bɔ ni abaafee lɛ, ŋwɛi maha nyɛle. Maha nyɛle. Magbala mli matsɔɔ nyɛ bɔ ni afeɔ lɛ. Aha. Ni mikɛ bo wieɔ lɛ kɛ okwɛ sɛɛ bɔ ni abaa lɛ, nakai nɔŋŋ ji bɔ ni abaa lɛ. Ato srɛ ni naa aba. Ni tɛtɛ tu jɛ, jɛ ni tɔɔ ni wɔjɛ. Wɔtsɔ jurɔ kɔ naa. Wɔbaje ko egbɛ nta naa. Wɔkɛ wɔyi etsɔ ŋshɔŋ gbɛ. Wɔbaakpa kɛya Alata gbɛ. Ni sɛɛ tsɔmɔ fɛɛ. Ni wɔtsɔ jɛi. Kɛkɛ wɔbaje kpo yɛ Ayana. Kɛ wɔshɛ jɛmɛ, kɛ wɔkɛ kusum lɛ, nɔ ni yɔɔ jɛi abaafee. Wɔtsɔ mɛi ni ole lɛ. Kpone, abele ja kusum lɛ. Ŋmɛnɛ bɔ ni wɔtsake yɛ nɛ. Bɔ ni maŋ mli efee fɛo nɛ. Bɔ ni mɛi ejeje eko naa kɔ nɛ. Ejaakɛ eji miishɛɛ nɔ ko. Kɛ okwɛ sɛɛ aba lolo. Wɔmaŋtsɛmɛi hu, mɛi ni nyɛko aba, mina akɛ mɛi komɛi hu ebashɛ shi. Ni amɛbawa yɛ nifeemɔ. Kpojee. Kpojee. Amɛ crew lɛ ni amɛkɛtsuɔ nii lɛ. Wɔbaada amɛ shi. Amɛ ni. Amɛkɛ amɛ eshã afɔle ni address amɛ. Bɔ ni ona nɛɛ. Ni mɛi komɛi tere abele. Mɛi komɛi nyiɛ daa. Mɛi komɛi nyiɛ abele tsei enyɔ. Which is the symbol of kusum lɛ ni wɔfeɔ. Aha. Amɛbɔ mɔdɛŋ waa akɛ ni atsa amɛ. Maŋ hiɛdɔɔ kɛ maŋ esuɔmɔ hewɔ. Amɛkɛ amɛ eku shi jogbaŋŋ. Ni amɛwa nifeemɔ nɛɛ. Ni yɛ maŋtsɛ jɛ ni amɛba. Oja nɔ kɛ kuku bɔ. Asaa he. Atse nyanyara. Akɛ kuku. Ni nɔ ni sa feemɔ. Afee. Enɛ hewɔ. Amɛyiwaladɔŋŋ. Ni ole akɛ ni abaaye afi nɛɛ hu lɛ. Amɛ hu. Amɛbaafee amɛ program ni ji Kpone Kpojee Art Festival kɛ Osɔnɔ Night lɛ. Lɛ hu kɛ biɛ shɛ bɛ nyɛle. Kpone TV wɔbaa cover fɛɛ ni wɔkɛha nyɛ. Wɔkpɔkpɔ afi yeli nibii pii yɛ mli. Jeee sɛɛ fa ya pɛ. Ni nu aloo kpele jua pɛ ji nɔ ni akɛnuɔ wɔ. Shi wɔyɛ nibii pii ni akɛkpata shi ni afee. Shi ŋmɛnɛ bɔ ni awele ko ma nɔ nɛɛ. Yemɔ kɛ yeli pɛ ji akɛ nɔ ni mɛi nɛɛ shwɛ ŋwɛi wɔbaajie lɛ kpo nakai nɔŋŋ ni wɔkɛtsɔɔ. Koni nyɛna bɔ ni kpo wɔŋwɔ afi yeli lɛ shikamɔ yɔɔ. Jeee ala gbɛ mli ajo kpele sɛɛ etee ba pɛ ji nɔ ni tsɔɔ. Kusum lɛ ni wɔfeɔ daabi. Wɔyɛ nibii pii ni wɔfeɔ. Ni akɛ enɛ ji the first preceding activity ni afeɔ. Bɔ ni afee ni afi yeli lɛ anyɛ aye. Kɛ afeko enɛ anyɛ aye afi lɛ. Never. Wɔsa ni afee nɛ. Shi jeee nɛkɛ afeɔ. Jeee nɛkɛ afeɔ. But anu lɛ, mɛni kɔmɔ bɛ ni aje kpo ni abu ni abu. Tsutsu akɛ abaaja, akɛ abote biɛ mli ni aja. Agbɛnɛ mɔ ko mɔ ko ena ko. Wɔyɛ baawo kɛ amɛbeli lɛ kɛ kpo yɛ ba lɛ kɛ. Shi esa ni maŋbii ana bɔ ni afeɔ lɛ aha. Ni maŋbii ana akɛ kɛ aja abele lɛ kpo ba, te aja abele aha tɛŋŋ. Enɛ hewɔ ŋmɛnɛ wɔtsake hiɛ. Ni nɔ ni afeko daa ŋmɛnɛ wɔkɛba nyɛgbɛ nɔ. Ejaakɛ nyɛnuɔ akɛ aja abele lɛ kpo. Onako bɔ ni afeɔ kusum lɛ. Be ni obaana ahiɛ abele lɛ kpo. Shi ŋmɛnɛ wɔtaoɔ ni Kpone maŋ ana akɛ kusum lɛ amɛ wɔna afeɔ kusum. Esa ni amɛle nɔ fɛɛ nɔ concerning Kpone Hɔmɔwɔ afi yeli lɛ. Enɛ hewɔ ŋmɛnɛ committee ni a-form kɛha Hɔmɔwɔ afi yeli lɛ, amɛkɛ nɛkɛ nifeemɔ nɛɛ eba. Esa ni oyɛ maŋ mli, obaabi akɛ Hɔmɔwɔ afi bifo wa lo? Ani okpele jogbi tututu nɛɛ lo? Mina miishɛɛ waa, ni mida committee bii lɛ ashi. Amɛbɔ mɔdɛŋ, hewɔ wɔbaakwɛ amɛ kɛho. Ni kɛ bo wɔ nɛɛ, wɔbaakpa kɛtsɔ Alata. Kɛkɛ kɛ wɔjɛ jɛi, wɔlɔ kɛba sɛɛ bu ɛ. Aya Piɛ naa, sorry. Kɛ wɔshɛ Aya Piɛ naa, nɔ ni yɔɔ feemɔ, naa nɔ kɛ wɔsɛɛ. Magbla mli fitsɔ, fitsɔ, fitsɔ matsɔɔ. Koni nyɛna akɛ bɔ ni nifeemɔ yaa lɛ nɛ. Ona akɛ mɛi enyɔ amɛhiɛ abele tso lɛ. No ji the symbol. Nɔ ni tsɔɔ akɛ shi wɔŋja abele lɛ. No nɛ. Bianɛ onu amɛja eshishi. Onu nɔ hewɔ ni ajaa abele lɛ. Onu nɔ ni akɛ abele lɛ hu feɔ. Kpo efee fɛo waa. Miitswa committee bii akɔŋ nɔ waa. Miitswa amɛkɔŋ. Miida committee bii ashi waa. Amɛkɛ nifeemɔ nɛɛ ba. Amɛya maŋ mli. Onu background lɛ, kɛjɛ sɛɛ fire pole nɛɛ. Kɛjɛ sɛɛ fire pole nɛɛ. Abele ja kɛkɛ pole nɛɛ. Wɔbi ya kɛkɛ sɛɛ fire shɛ. Kɛkɛ sɛɛ fire shɛ. Wɔ committee chairman, Honorable William Josiah. Uncle Willie. Ŋwɔ, ŋwɔ ajɔ. Ayeko. Lɛ ba, wɔ chairman lɛ nɛ. Honorable William Josiah, committee chairman for Kpone Hɔmɔwɔ and Kpelejo. Lɛ nɛ. Bianɛ wɔshɛ, wɔbaashɛ Bɛnta, nɔ ni ba kɛya Alata. Ŋkɛ ba kɛ bo wɔya kuku nɔ, jɔshi kɛ Alata. Wɔsɛɛ, kɛ eje ko kɛjɛ Drɔbɔ naa ni ji faa naa ni eba. Eyɛ Bɛnta naa ni edamɔ. Ni kɛ eshɛ nakai Bɛnta ni wɔbaabote mli bianɛ. Ebote Alata, ebaana Alata yɛ agbo lɛ ni yɔɔ jɛi fɛɛ. Dani ebaaba jɔshi ni ji he ni ejɛ. Nakai ji bɔ ni wɔja abele lɛ wɔma, kɛjɛ aya. Ekwɛ maŋ mɔ ni. Shi jɔshi ji he ni lɛ hu eyɔɔ. Ni sɛɛ ena ji aya. Wɔsɛɛ ni ji Ashiŋwa Yaŋ ko ena ji aya. Wɔkusum lɛ naa fioo. Yoo, naa lɛ kɛ wɔsɛɛ. wɔkpe shi. Kɛ mɛi ni nyiɛ wɔsɛɛ po kɛya. Eji amɛle akɛ amɛkɛ wɔ baakpe ni tɔtɔ tu jɛ ŋku. Wɔna akɛ wɔna lɛ nɛkɛ. Bianɛ lɛ, oyiemɛi kɛ wɔmamimɛi eje kpo. Ni oshe lala ebaanyiɛ wɔsɛɛ. Ejaakɛ ato blema kusum ko. Ato blema kusum ko. Ona nu ko. Jɛ. Ona nu ko. Ejaakɛ ona fɛɛ ko naa. Mɛni ko kɛ gbele wɔ ko wa. Bɛ onu oshe lala lɛ. Ni amɛla nɛɛ, bɛ ni amɛla. Mɛi komɛi hu fata. Mina akɛ mɛi jeje ko yɛ tsu amɛ. Okɛ amɛnina amɛ pɛ. Akɛ amɛ hu amɛkɛ amɛ ewo. Bɛ ta nɔ ni sɛɛ gba kɛya Alata jɛ mɔ sɛɛ. Wɔtsɔ jɛ kɛtsɔ Alata. Bɔ ni sɛɛ jɛ, bɔ ni sɛɛ yaa, bɔ ni sɛɛ ŋmaa, akpe fɛɛ, nakai wɔyaa lɛ. Enɛ hewɔ, enɛ ji gbɛnta ni sɛɛ tsɔ. Hewɔ wɔtsɔmɔ jɛ fɛɛ, wɔkai blema. Ni kɛ wɔkɛ kusum lɛ kɛ efee akɛ, atsɛ wɔ fɔ. Shi awoɔ lɛ nii fioo. Awoɔ lɛ nii pɛ. Kaashi be ni wɔbaaje kusum nifeemɔ fɛɛ. Kaashi be ni wɔbaaje fɛɛ naa hu. Kɛ wɔbaakai last year, Bonsu eba yaa. Baana akɛ ni ashɛ biɛ, nuumo ejo jogbaŋŋ. Efo ehe jogbaŋŋ hu. Yɛ biɛ nɛɛ tutuutu. Kɛ okwɛ Kpone TV, wɔ last year, sɛɛ fa ya video lɛ. Jeee mɔ ko baakɛɛ bo. Jeee mɔ ko baakɛɛ bo. Ena fɛɛ ko eko da. Ŋkɛ first edition ko. Wɔkpɛndɛ Kplejoo kɛ nɔ ni eshwɛ sɛɛ. Be bi kɛ wɔya sala kɛ Kplejoo kɛ sɛɛ fa ya pɛ. Jeee nakai. Kpone yɛ kusum pii. Wɔyɛ kusum babaoo. Abele lɛ nɔ ŋkɛɛ bo, bɔ ni aja lɛ nakai tɛlɛ lɛ. Onukpa pɛ sɛɛ ni bɛ baaje yi. Bɔ ni aya lɛ nakai pɛpɛɛpɛ atɛlɛ lɛ. Bɔ ni abaaja lɛ hu lɛ nakai. Wɔyoo fɛɛ wɔyoo baamɔ ebele. Ya mi ke ya mi. Alata, Alata, kpoo, ni kɛ sɛɛ ji kpoo. Agbɛnɛ hu. He ni sɛɛ kɔmɔ fɛɛ. Bianɛ wɔnyɛ Alata. Wɔnyɛ Alata. Kpoŋkpoje, Ɔbuade event. Ni amɛtsɛlɛ abele yɛ. Amɛ fɛɛ Ɔbuade event bii. Amɛbɔ mɔdɛŋ waa akɛ amɛwa Kpoŋ kusum nifeemɔ mli. Ni sɛɛ tsɔ wɔŋtsɔ jɛmɛ. Ni dani wɔya Ayana. Ni Ayana ji he ni wɔbaaja abele yɛ. Jɛmɛ ni mɔ ni enako abele jaa daa. Ni akɛtee nyɛ hu, aloo akɛtee wɔ fɛɛ. Ŋmɛnɛ wɔbaana bɔ ni afeɔ kusum lɛ ni akɛha wɔ. Bianɛ wɔyɛ Alata. Ni esa ni ona nɔ ni akɛ Agbaa, wɔ Kpoŋ Agbaa lɛ, enyiɛ daa ni ekɛshwieɔ gbɛnta fɛɛ anaa. Ni wɔ Ga Labia, enyiɛ matsu. Ni ekɛtsu wɔnane gbɛ nɔ dani wɔ. Amɛfɛɛ, amɛyɛ nifeemɔ, otsiamɔ bi bɛ. Ona akɛ, onukpa fɛɛ onukpa ni yɔɔ maŋ mli lɛ, ekɛ ehe wo. Ejaakɛ eji omanye nɔ ko. Wɔ esa ni ana wɔ assemblymen sɛɛ hu. Ona bɔ ni etee lɛ hu, efutu wɔ. Otsiamɛ hu fata. Atie otsiamɛ. Atie otsiamɛ shɔnɔtalɔ. Kɛ bi eshɛ daa to lɛ, nyɛbaana Kpoŋ TV. Eni wɔnyɛ nɛɛ fɛɛ, kɛ nuumo jɛ faa mli, etsɛ etsɔmɔ. Wɔkɛ esɛsɛ faa ya ni wɔsha, ekafee bo naakpɛɛ. Wɔ Kpoŋ Ga, eko hu nɛ, ebi eko hu nɛ, kɛ Agbaa shɛ biɛ, ekɛ daa baashwie shi, eha lɛ. Efɛɛ ni nuumo etsɔ kɛ ejɛ faa mli. Nakai nane gbɛ. Kɛ esɛsɛ faa wɔshɛ biɛ hu lɛ, wɔŋtsɔ nɔ hu lɛ, ona ni onu shishi jogbaŋŋ. Tsɔ, shia yɛ tutuutu. Shia lɛ kita, wɔ jɛmɛ wɔnyiɛ bianɛ. Biɛ nɛɛ lɛ Kpoŋ fɛɛ, biɛ nɛɛ afoɔ Ketia yɛ. Biɛ nɛɛ ji Ketia Hospital. Leebi ni afoɔ yɛ Kpoŋ. Up to 18, 16 years. Ni afoko lɛ Ketia yɛ biɛ daa. Oji kɛ Ketia nɔ nɛ, yeah. Aha. Mibi lɛ afo lɛ Ketia yɛ jɛi. Cameraman Pierre, obi afo lɛ Ketia yɛ. Asa, afo lɛ Ketia yɛ jɛi. Kɛ eshɛ jɛi, etsɔɔ jɛi. Agbɛnɛ kɛ eshɛ jɛi, etsɔɔ jɛi. Ebaaye jɔɔ. Lɛ hu, jemawɔŋ eko. Ayana. Wɔbote Ayana. Wɔbote Ayana. Yɛ mɔ bɛ yi. Etɔ wɔ diɛŋtsɛ. Etɔ wɔ diɛŋtsɛ. Shi te obaafee tɛŋŋ? Maŋ he suɔmɔ. Maŋ he suɔmɔ. Wa wɔye eko. Amɛtɔ amɛnyiɛ amɛle. Shi taflatsɛ, kɛ shishinumɔ bɛ, enɛ nyɛŋ aba. Amɛbɔ mɔdɛŋ waa. Amrɔ nɛɛ nɛɛ, wɔya Ayana. Wɔshɛ jɛi. Wɔshɛ jɛi. Wɔshɛ jɛi. Camera baa receive. Camera kɛ receive amɛ kɛbote. Aya pie naa. Yɛ mli dɔŋŋ. Mɛni abaafee ni maŋ fɛɛ ana akɛ bɔ ni ja lɛ tɛŋŋ. Mɛni ona. Ayana, no na. Bianɛ wɔya Ayana. Wɔ Aya wɔyoo lɛ hu, eyɛ jɛi, ekɛ wɔ Nii Maŋtsɛ. Ekɛɛ wɔ akɛ Aya wɔyoo lɛ, ekɛ maŋtsɛ ni tsuɔ nii lɛ. Wɔbaajie amɛ fɛɛ wɔtsɔɔ nii. Aja abele lɛ yɛ. Wɔbashɛ. Wɔbashɛ. Ato abele lɛ fɛɛ shi. Abele lɛ ekpaa. Aya Kpla, Osabu, Gaudi, Nla kɛ Nyankomli. Amɛ abele atoɔ shi nɛɛ. Ni abaato shi nɛɛ pɛ, enɛ jeee nɔ ko sɔkɔtele. Nɔ ni hewɔ ni aja ni wɔna, abaafee yɛ biɛ, koro naa kɛ bɛ. Nɔ ko simple, nɔ ni wɔna. Yɛ nɛɛ ani maŋ fɛɛ babua. Amɛna akɛ, nɛkɛ aja abele. Wɔ daa afi kɛ wɔfee nɛɛ pɛ, tsɔɔ akɛ wɔbaaye Hɔmɔwɔ. Abaato amɛ fɛɛ shi. Kɛ agbɛnɛ, aye kpai, ejaakɛ wɔtee, wɔba. Kɛ ko etswa mɔ, ko etswa, ko etswa mɔ. Kɛ aye kpai ni ada shi pɛ, nɔ ni wɔfee, afee aha wɔ. Nyɛ enyɔ, nyɛnyiɛ sɛɛ, nyɛtere nɔ ko, nyɛnyiɛ sɛɛ, nyɛta shi. China. Aya na wɔbashɛ. Wɔ Ga wulɔmɔ, Nuumo Tɛtɛ lɛ. Yɛ kɛ wɔje shishi kɛ nɔ ni kɛ tɔ tujɛ. Wɔbaje shi yɛ biɛ. Koni eye ŋkpai kɛ nɔ ni yɔɔ feemɔ, wɔfee. Kɛ wɔfee wɔna ko, abele ja ko fuu. Eyɔɔ ni. Wɔbu lɛ. Abele eba shɛ shi. Abele eba shɛ shi. Tsɔ fɛɛ yiwaladɔŋŋ. Hewɔ wɔbaasɔle ni wɔkɛjɔɔ nɔ. Efɛɛ, biɛ fɛɛ biɛ mli. Ni akɛbaawo lɛ. Nɔ fɛɛ nɔ ni akɛbaafee lɛ, ni efee jɔɔmɔ. Ani ya. Yoo, yɛ fɛɛ nɛ, bɛ wɔna yɔɔ mɔ sɔŋŋ nɛ. Minyɛ kɔ, bɛ ko. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Akɛ agoo. Agoo. Tswa, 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 omanye aba. Tswa, tswa, omanye aba. Wɔfɛɛ wɔgbe ekome. Wɔkpa blɛ kome kɛjɛ Tsɔfe lɛ. Kɛba ni jɔɔmɔ. Kɛfee wɔnifeemɔ nɛɛ nɔ. Belɛ Tsɔfe baajɔɔ wɔshitaramɔ nɛɛ nɔ ee. Oyiwala kpele ni okɛkudɔ kɔɔyɔɔ kɛ shɔke lɛ. Akudɔ wɔ lɛlɛ nɛɛ fififi. Gbekɛ fifioo ji mi ee, mileee nyɛyi abɔ. Fioo ni matsɛ, bɛ nyɛ fɛɛ mitsɛ ee. Mitsɛ eko ni mishi eko. Ee, aya ko tsɛ. Kosabu, Klan, Nadu, Nyagɔmle, nyɛbajɔa nɔ. Ashikpa Ajaku, Afro Kafra, Abloma, Adade, Okuja, kɛ Ŋɔ Fioo Klo, wɔmiibaajɔɔ nɔ ee. Egboŋɛ oo, Asable, Agbodingla, Akpala Gugu fɛɛ, mitsɛ eko ni mishi eko ee. Ee, naa yee, naa yee. Naa yee, naa yee. Naa yee, naa yee. Wɔ naa bi ji wɔ ee. Wɔkɛ adesa ko bɛ sane. Ŋshɔ mli wɔkɛyɔɔ sane. Dɔdanu wɔkɛshwɛɔ shi ni efee jɔɔmɔ. Nɔ hewɔ ni wɔtsɛɔ nyɛ nɔ pɛ ji, belɛ lɛ wɔna akɛ eshɛ afi. Ni afi shishijee kusum ni afeɔ pɛ ji abele jaa. No hewɔ ŋmɛnɛ wɔja abele. Biɛ fɛɛ biɛ baana abele. Kusum ni akɛbaafee lɛ, nɔ ni yɔɔ sɛɛ pɛ ji abaasha gbagbaa yi. Jɛ no sɛɛ kɛkɛ ajo kple. Bɛ ni tsɔɔ akɛ awo maŋ fɛɛ toi nɔ. Bɛ kplejoo kusum lɛ, no shishi wɔji lɛ. No hewɔ ŋmɛnɛ mɛi fɛɛ ni kɛ amɛhe wo nifeemɔ nɛɛ mli lɛ, jɔɔmɔ afee amɛnɔ. Nɔyaa afee amɛnɔ. Atswa akpe amɛbɛ nɔ bɛ mli lɛ. Kɛ amɛje bu amɛje nɔ. Kɛ amɛya amɛnɔ amɛkɔji anɔ atswa. Kɛ amɛkpla akpe ebashwa amɛ. Kɛ amɛkɔ fita afee agbla. Kɛ amɛkɔ hiɛ afee biɛ nɔ ee. Wɔmiiba jɔɔmɔ ee. Onyɛ amɛyiwala. Amɛtsɛ yiwala. Nɔ fɛɛ nɔ ni abaafee ni ji tɔmɔ ajie mli awo. Wɔmiibi jɔɔmɔ amɛ fɛɛ ni eba biɛ. Kɛ mɛi fɛɛ ni fite amɛbi yɛ nifeemɔ nɛɛ mli. Tswa ni omanye aba. Bɛ he ni wɔshɛ ji, bɛ biɛ fɛɛ biɛ ni kɛ eshɛ afi ni afeɔ kusum yɛ naa, bɛ abele lɛ baashɛ jɛmɛ. Yoo, bianɛ, wɔja, sorry, aye ŋkpai lɛ agbe naa. Bianɛ, aye ŋkpai lɛ agbe naa. Aye ŋkpai lɛ agbe naa. Wɔkɛ maŋtsɛ kɛ eŋa kɛ ayawɔyoo. Amɛtara shi nɛɛ. Wɔnii sɛɛ yɛ jɛmɛ, wɔwulɔmɛi hu yɛ jɛmɛ. Asafoatsɛ Botwe, eji maŋtsɛ asafoatsɛ. Abaaja abele lɛ bianɛ. Hewɔ nɔ ni hewɔ ni wɔba biɛ, abaafee koni wɔfɛɛ wɔna. Bianɛ, wɔyei, kɛ wulɔmɛi, kɛ asafoatsɛmɛi, kɛ shipifoi, biɛ fɛɛ biɛ ni aja abele aha. Abaakpa gbɛ akɛ mɔ fɛɛ mɔ ashɛ biɛ naa, koni akɛ abele abaha lɛ yɛ jɛmɛ. Bɛ ni tsɔɔ akɛ